comentan aquí que esta lavadora casi tumba el cantón. Entonces, más bien es por el acomodo de la ropa, pero sí se ve que la tina está muy cargada para acá, entonces le hace falta un resortillo que viene por la parte de atrás. Entonces, vamos a despejar este show